Igo yatokorerete amang'ana amabe, amang'ana agerete tobwate ebirero ebinene buna abanto ba Nyamira, ase eng'encho out abwo ase abanto abwo babete involved, abanto nane nigo basiretie amagima abo instantly. Abanto aba nane tayari ibare ase chinkendu, naboigo abanto bande batano bare ase ICU. Togokwana gosaba ng'a Nyasae otoborie korwa amaabera, atororere amaabera gose aba bare ase ase ICU, mbarigeini gose mbairanie obogima bwabo. Nabo ere egento kiogoichania eke okonene ase eng'encho bono chifamiri chiria chiasireirwe na abamwabo, chibwate amagombo amanene, na inche buna mama county na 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 nabeire ginkobwatana nabarabwo ase eng'encho y'amariga yokorera abanto baito ababeire bagosiria amagima abo, naende aba nabanto abange ase bwango iga twabeire tokoigwa bakure ase achari aiga seito Nyamira. Bono nigo nare gosaba buna omogambi bwe bw'orogongo oro, abanto baito mwensi pi ase mwabete moigwete ntobwate abanto ICU, genderera kobasabera. Naboigo baria baito basiririe amagima, sabera chifamiri echi ekiagera nigo yabeire omobasekano omokong'u, abanto baito babeire bagosiria, abande baetanetie oyomo ase efamiri, ayio nabo are amagianda amanene. Bono nataka nkwane ekiagera momanyete tumefika wakati wa msimu wa krisimasi, kuna heka heka nyingi, abanto bono nkotara bare chua abande bakorwa ase chitaoni, abande bakorwa ase risabu kogenda gojoinia abamwabo ase eng'encho y'ogosherekea. Chintereba chiaito nomaete ng'a bono iga, nari nainwe momaete ere epeak, mokominyoka mokorigia abanto ase eng'encho y'ogokora ebiasara biaino. Lakini rende tware kobasaba kamoranche, chintereba nochia obe oye bwa etrailer, nochia obe oye bwa epickup, nochia obe oye personal vehicle, noba na eye passenger vehicle chire para, kamoranche amachiko aria mogosoma nigo abwekaine. Bono are kobasorora kamoranche, mobwatie amachiko y'epaara, ase eng'encho bono iga aba babete involved ase accident eye, nabo oranyore kera oyomo nare onde ase barabwo nare obwate amakosa aye. Na amakosa aya naragerire twasiririe abanto abange ase epaara. Kamoranche, igo nare kobasorora aba chi chitere chintereba chiaito chionsi ase mwabeta. Chingaki echi iga tokagete ng'a ngosherekea tore, titochi gosherekea ase okorera. Tosherekee ase engencho y'ogoakera Nyasae mbuya mono, atokoririe omwaka buya, naende tonyore ntore moyo. Igo nare gokwana buna mama county, korwa nainche amagomba ane abene, gochia ase chifamiri echi chiasirie abamwabo, naboigo gokwanera chintereba chiaito kobatebia ng'a kamoranche twabasoroire.